Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihi al-karim. Ulemerero wonse ndi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mbuye wa zolengedwa zonse, mwini kupereka moyo ndi imfa. Mtendere ndi madalitso zikhale ndi mtumiki olemekezeka ndi wokondeka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akubanja kwake, omutsatira ake ndi asilamu onse. Tikulandireni abale ndi alongo mchisilamu ku programu ino ya Kuganiza Mwangwiro. Iyi ndi programu yomwe mwakhala mukumvera kwa nthawi yayitali, makamaka mu chiyankhulo cha Chingerezi. Ndi nthawi yomwe timaongolerana zokhudza kuganiza kwathu pamene tili m'malingaliro osiyanasiyana, kamba kakukhumudwa ndi zochitika zina monga kutaya m'bale wokondeka, kuchotsedwa ntchito mosayembekezera, kunamiziridwa zinthu zoti sunachite, kudwala mwakayakaya, kupsinjika munjira zina ndi zochitika zotero. Izitu zimachititsa munthu kukhala ndi moyo wopanda chiyembekezo chabwino. Kotero umangokhalira kudandaula, kulira, kukhala wankhawa, zomwe ena mapeto ake amangodzipha ngati yankho lomaliza lothana ndi mavuto awo. Mukudziwa ino kuti masiku ano nkhani zakudzipha sizachilendo ayi pakati pa achinyamata ndi akuluakulu omwe. Ena amasiya chikalata chomwe analemba kufotokoza vuto lomwe kwa iwo panalibe yankho lina loposa kuchotsa moyo wawo, pomwe ena sanatero mkomwe, kungosiya abale ndi alongo akungoganizira chomwe mwina chinachititsa kuti iye atsazikane ndi dziko lino moteromo. Kuganiza mwangwiro kumathandiza kuti zotsatira ngati zimenezi zisachitike, popeza zonsezi zimaswana ndi kuchokera m'maganizo a mmutu mwa munthu, ena timati maganizo a mumtima mwa munthu. Kuganiza mwangwiro kumamuongolera munthu kuti asakhale womangika ndi zadzulo, komanso asakhale womangika ndi zamawa. Inuyo dzitengeni kuti mulipo panopa, ndipo inuyo ndi inuyo panopa tikuyankhula pano. Zosautsa zomwe tadutsa m'mbuyomu, kaya ndi dzulo kaya ndi chaka chatha, zingokhala phunziro lomwe lingatithandize momwe tingachitire zinthu panopa. Sizoti wina awonde nazo mpaka kumadzitenga kuti basi iyeyo sikali konseko ayi. Mumayenera kuti muphunzire ndi kuzindikira kenakake nkana munadutsa muzokhoma zoterozo. Mumawamva bwanji atsogoleri a ndale akuyankhula monyadira za momwe iwo anazunzukira ku ndende, kapena kuthiridwa utsi uja wokhetsa misonzi, kapena kupulumuka ku chiwembu chomwe anzawo andale anakonza. Akamatiuza zimenezi timawombera m'manja, iwo akusekerera. Kwa iwo zimenezo sichiphinjonso tsiku la lero, zinapita, kwatsala ndi kusangalala ndi moyo wawo mmene alili panopa. Inde mawa lilipo, ndipo inu khalani achiyembekezo chabwino kuti Mulengi Allah subhanahu wa ta'ala akukonzerani zabwino, tsogolo lowala. Inde tsogolo lowala osati podalira wina wake monga anthu andale ayi, koma kukhala ndi chiyembekezo chachikhulupiriro kwa Mulengi yemwe ndi mwini kusunga ndi kuzindikira za mtsogolo kuti moyo wanu udzapitirira kukhala wamtendere ndi wachisangalalo. Musade nkhawa kuti kumwalira kwa m'bale wanu kapena wokondeka wanu kungachititse tsogolo lanu lonse kukhala la mazunzo. Musakhale ndi mtima wokhumudwa kuti kuchotsedwa kwanu kwa ntchito kudzetsa mavuto adzaoneni m'moyo wanu wonse mawa lino ndi mtsogolo monse. Ayi ndithu, dekani ndipo khalani osangalala ndi mmene mulili panopa. Kumbukirani kuti mawa ndi losayamba. Kodi ndi angati omwe bwalo la milandu linawapeza olakwa ndi kugamula kuti awanyonge, koma mpaka lero akadali ndi moyo? Mwinanso yemwe anapereka chigamulocho anatsogola, tikunena pano ali m'manda. Kodi ndi angati omwe amwalira akuyang'anira matenda a m'bale wawo ku chipatala, kusiya wodwalayo akudwalabe, mwinanso mwa chisomo cha Mulengi wodwalayo ndi kudzachira? Kodi ndi angati omwe timawaseka kuti anasiyira maphunziro awo pa njira chifukwa cholephera mayeso, mwinanso chifukwa chosowa ndalama zolipirira sukulu, koma lero ndi omwe atilemba ntchito pa kampani yawo? Apo ayi ndi omwe tiwapempha chithandizo tikavutika. Ndi ana angati omwe anabadwa masiku awo asanakwane, koma lero ndi akuluakulu, pomwe anzawo omwe anabadwa masiku awo atakwana bwinobwino anamwalira ali akhanda. Mawa ndi losayamba. Inu ingokhala ndi chiyembekezo chabwino mwa Mulengi. Zadzulo zisakudwalitseni, komanso zamawa zisakudetseni nkhawa. Inuyo ndi inuyo lero panopa. Dzikhulupirireni
ndi kuyedzamira mwa mlengi mwini kudziwa bwino lomwe ndi chifukwa chiyani zinakuonekerani zosautsa zomwe mwakumana nazo m'mbuyomu, ndiponso mwini kudziwa ndi kukonza za tsogolo lanu, ndipo tsogolo lanu ndi losayamba. Allah yemwe ndi mlengi ndi amene akudziwa zonse. Zofuna ndi zokhumba zathu ziyenera kukhala mkati mwa zomwe mlengi akufuna kuti zichitike, apo ayi ndi zosatheka. Kwa inu omwe muli amvula zakalepo, mukudziwa bwino lomwe kuti panali chikonzero choti mtsogoleri woyamba wa dziko lino titangolandira ufulu odzilamulira ngwazi Dr. Kamuzu Banda akhale president wamuyaya wa dziko, ndipo izi anazika m'malamulo akulu oyendetsera dziko lino. Kotero dziko linamanga mfundo yoti sipadzakhalanso president wina wolamulira dziko la Malawi kumachita mtsogoleriyu akadali ndi moyo. Iye adzalamulira dzikoli ngati president kufikira imfa yake, president wamuyaya. Ili linali khumbo lokhazikika ndi lolimbikitsika ndi boma komanso akuluakulu andale. Kodi khumbo limeneli linali mkati mwa khumbo la mlengi? Tipeza kuti izi sizinali mu khumbo la mlengi, ndipo Allah yemwe tsogolo la chilichonse lili m'manja mwake amadziwa kuti awa anali malingaliro chabe a anthu. Zinthu zinasintha poyerayera, kotera kuti khumbo limeneli silinakwaniritsidwe ngakhale kuti mtsogoleriyu analamulira dziko lino kwa zaka 30. Panabwera mtsogoleri wina yemwe anadzalamulira dziko lino, iye uja ali moyo ndipo akuona ndi maso ake. Mawa ndi losayamba, tsogolo lonse lili m'manja mwa mlengi. Izitu zikutsimikizika tikaonanso kuti ngakhale panalibe khumbo lotero, kapena malamulo otero, kapena kukangalika kulikonse kuti wina wake akhale president wamuyaya, Profesa Bingwa Mutharika ndiyemwe anadzakhala president wamuyaya wa dziko la Malawi atalamulira dziko lino kwa zaka 8 zokha. Kutanthauza kuti ndiyemwe analamulira dziko la Malawi ngati president kuyambira pomwe anamulumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko kufikira imfa yake. Panalibe kukangalika kulikonse kuti izi zichitike, panalibenso kukhazikitsa malamulo aliwonse omwe aku nyumba ya malamulo anakonza kuti izi zitero. Ayi, chinali chilinganizo ndi kudziwa kwa mwini mlengi yemwe tsogolo la aliyense ndi chilichonse lili m'manja mwake. Lero tingati kusangalala koma mawa misozi, lero tingati kukhala olemera koma mawa chuma ndikuta, lero tingati kuyendera limodzi koma mawa muva kulibe. Choncho musakhale wotengeka ndi zomwe anthu ena angakuwuzeni za tsogolo lanu pongofuna kukusangalatsani, komanso musade nkhawa pomwe ena akukupatsani chithunzithunzi choyipa cha tsogolo lanu. Inu zanu phe, mlengi ndi amene akudziwa zonse, ndipo khala ndi chiyembekezo chabwino mwa iye. Kodi ndi angati omwe anaponyedwa ku ndende kuti akakhaleko moyo wawo wonse, koma anadzamasulidwa ali amoyo ndi kukhalanso mfulu ngati kale? President Nelson Mandela anaponyedwa ku ndende mabuno atamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti akakhale pa ukaidi mpaka imfa yake, koma anadzatulukako patadutsa zaka 27 ali wamoyo, osati ngati mfulu chabe koma nkudzakhala president wa dziko la South Africa. Osayiwala kwathu kuno naye Martin Machipisa Munthali yemwe anaponyedwa ndende popanda kumuzenga mulandu kapena kumuwuza kuti adzatuluka liti kwa zaka 27. Tsogolo ndi losayamba, khala ndi chiyembekezo chabwino kwa mlengi yemwe tsogolo aliyense ndi chilichonse lili m'manja mwake. Musalole zomwe zinakuchitikirani m'mbuyo kukhala chipsinjo m'moyo wanu lero, komanso musade nkhawa ndi kukhala wokhumudwa poganizira za moyo wanu mtsogolo. Khalani olimba, odzidalira m'maganizo angwiro ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino mwa mlengi. Alimbikitseni anzanu za moyo okhala ndi chiyembekezo chabwino, moyo odzikhulupirira kuti iwo sanangolengedwa chabe pa dziko lino, koma kuti mlengi anali ndi cholinga pa iwo, kotero cholinga chimenecho chikuyembekezeka kuti chikwaniritsike ngakhale zitavuta bwanji. Tisawagwetse mphwayi anzathu kapena kuwayalutsa pofalitsa zina mwa zimene anachita nthawi ina yake, kuti potero akhale ndi moyo womvetsa chisoni ndi wochita manyazi, komanso kuti anthu asadzawakhulupirire ngakhale pang'ono. Ani Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawma al-qiyamah. Uyo ndi Abi Hurairah,
kutifotokozera kuti mtumiki wolemekezeka Muhammad sallallahu alaihi wasallam anati, munthu yemwe samabwebwetuka kunena zoyalutsa munthu nzake pa dziko lino, Allah adzamusungira chinsinsi chake pa tsiku la chiweruzo, kotero sakamuchititsa manyazi. Hadith sahih Muslim. Kubwebwetuka powulula ndi kufalitsa nkhani zoyalutsa nzathu ndi zimene pena zikukolezera imfa zomwe zikuchitika chifukwa chodzipha. Munthu yemwe mwamuyalutsa pofalitsa nkhani zake zachinsinsi kapena zamseri amakhala wankhawa ndi wokhumudwa kwambiri, makamaka pomwe ena ongomva nawo ayamba kuonjezera ndi kuthirirapo mchere ndi cholinga choti nkhaniyo ikhale yayikulu ndi yoyalutsa kwambiri. Munthu yemwe zoterezi zikumuchitikira amakhala wamanyazi kwambiri ndi osakhazikika m'maganizo mwake, kotero kuti akaona anthu awiri atatu akukambirana kapena akuseka, m'maganizo mwake amati basi nkhaniyo ndi yake. Mwinanso munthu wotereyu nthawi zina amakhala waukali ndi wokwiya kwambiri, uku akuganiza kuti basi iyeyo alibe tsogolo. Akakhala kuti ndi wophunzira amakanika kuti achite bwino pa maphunziro ake, mwinanso kusiyira sukulu pa njira. Mulangizeni nzanu mwaubwino, mwachikondi ndi kumusungira ulemu wake, mwana kapena wamkulu. Perekani malangizo abwino othandiza kwa m'bale wanu, kwa nzanu kapena wachikondi wanu, malangizo achilimbikitso ndi otonthoza mtima, ndipo musayalutsane. Mtumiki wolemekezeka Muhammad sallallahu alaihi wasallam pomasulira mawu oti miseche anati, ndikhalidwe lonena nkhani ya munthu wina kumbali, nkhani yoti mwini wakeyo akamva zimunyansa, ngakhale nkhaniyo itakhala yoona. Ndipo kuyankhula kwa Allah mwini wake mu Qur'ani yolemekezeka wafanizira kuchita miseche, mijedo ndi ukapirikoni kuti zili ngati kudya mnofu wa nyama wa m'bale wako atamwalira. Ambiri akhala ndi moyo odwala m'maganizo, kukanika kudya ndi kumazitsekera m'nyumba, ena kudzipha kumene chifukwa choti anthu ena akangalika kunjaku kumujeda ndi kumuyalutsa. Tiye tikhale woganiza mwangwiro pofuna kudzithandiza ife eni komanso pofuna kuthandiza nzathu. Aliyense Allah anamulenga ndi cholinga, ndipo tsogolo aliyense lili m'manja mwake. Mupatseni mpata nzanu otha kupirira ndi moyo wake ndi kukhala ndi chiyembekezo chabwino mwa Mbuye wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati mukuona kuti simungathe kupereka malangizo achilimbikitso kwa nzanu ndipo simungathe kukhala chete koma kubwebwetuka ndi kuyalutsa nzanu, ndi bwino kuti mukhale wopewa mamveramvera kuti potero musowe nkhani yofalitsa ndi kudyeda nayo anzanu. Tamverani kankhani aka komwe kanachitika pa sukulu ina pakati pa ophunzira ndi aphunzitsi ake. Ophunzira ameneyo tidzamutcha Samson. Linali tsiku lina pomwe Samson anakumanizana gululu ndi mkulu wina wake pansi pa mtengo pamalo ochitirapo malonda. Samson anamufunsa mkuluyo ngati iye akumukumbukira. Mkuluyo anati ayi ndithu sakumudziwa kuti anali ndani. Samson anati, ndine wophunzira wanu yemwe munkandiphunzitsa ndili pa sukulu. Mkuluyo yemwe tsopano tidzamutcha kuti ndi mphunzitsi anamufunsa Samson kuti kodi atamaliza maphunziro ake akuchitanji mmoyo wake. Samson anati iye tsopano ndi mphunzitsi. Mphunzitsi ngati ineyo? Anafunsanso modabwa mphunzitsi uja. Samson anati, inde aphunzitsi anga, tsopano nane ndi mphunzitsi ngati inuyo. Mphunzitsiyo anali ndi chidwi chachikulu chofuna kudziwa ndi chifukwa chiyani Samson anaganiza zokhala mphunzitsi ngati iye, ndipo maganizo amenewa anamufikira liti. Samson anayamba kufotokoza chomwe chinamuchititsa kuti asilire kukhala mphunzitsi ndi kupanga chiganizo choti iye akhaledi mphunzitsi pambuyo potsiriza maphunziro ake. Inuyo aphunzitsi anga ndi omwe munandichititsa kukhala ndi maganizo oti nanenso ndikhale mphunzitsi, kamba kakhalidwe losowa ndi lodabwitsa lomwe ndinaliona mwa inu. Mphunzitsi uja anatchera khutu lake kuti amvetsetse bwinobwino kuti kodi ndikhalidwe lanji limeneli. Samson anapitiriza kufotokoza nkhani yonse motere. Linali tsiku lina pomwe mzanga ophunzira nane kalasi imodzi anabwera ku sukulu atatenga wochi ya nyuwani komanso yokongola kwambiri. Ndinayisirira kotero ndinaganiza zoti ndimubere. Kenaka anayika wochija mthumba mwa buluku lake, ndipo ine mwakachetechete ndinasolola wochija mthumba mwake muja ndikuyilowetsa mthumba mwanga ndikukhala poteropo mkalasi momwemo. Sipanapite nthawi mzanga uja anayamba kulowetsa manja ake mthumba mwake kufunafuna wochi yake ija. Kenaka anafuwula, amvekere, aphunzitsi, wina andibera wochi yanga. Nthawi yomweyo inu aphunzitsi munalamula kuti amene waba wochiyo abweze kwa mwini wake, koma ine
ndinangokhala du osatekeseka. Munanena izi katatu, koma ine sindinabweze wotchi ndinabayija kumachita ili mthumba mwanga, ndipo m'malo mwake ndinawawuza ophunzira anzanga, tiyeni timvere zimene aphunzitsi akunena, kuti yemwe waba wotchi ya mzathuyu amubwezere. Basi ine zangaphe. Mutaona kuti mbavayo sikufuna kubweza wotchiyo kwa mwini wake, inu aphunzitsi munatilamula kuti tonse tiyimirire ndi kupanga nzere okumanizana seko kuti muyambe kuyang'ana m'mathumba mwathu. Ndinagwidwa ndi mantha ndi manyazi, koma ndinalimbabe mtima, ndinayisungabe wotchija mthumba mwanga osabweza. Kenaka munalamula kuti tonse titsinzine pamene mukuyamba kusecha m'mathumba mwathu. Tonse titatsinzina, munayamba kusecha mmodzimmodzi m'matumba a buluku zathu. Mutafika pa ine, munalawetsa dzanja lanu m'thumba la buluku langa, ndipo munatulutsamo wotchija. Koma chodabwitsa, inu aphunzitsi munapitiriza kusecha m'mathumba ophunzira anzanga omwe munali musanawafikire. Patapita nthawi pang'ono, munadzafuwula kuti, nonse tsekulani maso anu, wotchi yapezeka. Tili pomwepo, munatenga wotchija ndi kumubwezera mwini wake. Simunandikalipire, komanso simunatchule kapena kuwulula kwa ophunzira anzanga kuti anaba wotchiyo ndi Samson. Munapitiriza kuphunzitsa ngati kuti palibe chomwe chachitika. Ophunzira anzanga anafuna kuti adziwe ndani anaba wotchiyo, koma inu munawayankha kuti simukumudziwa. Ndithu tsiku limene lija, inu aphunzitsi anga, munandisungira ulemerero wanga. Zinakwanira kwa ine kukhala tsiku la kuyaluka kwanga, komwe ndikanakudandaula ndi kusowa mtendere moyo wanga wonse. Mbiri yanga ikanaderatu. Lerotu ndine mphunzitsi chifukwa cha khalidwe lanu losowa ndi lodabwitsa pondisungira ulemerero wanga ndi ulemu wanga. Ndipo kukhala kwanu chete unali uthenga wamphamvu kwa ine, kotero ndinakhala munthu wosinthika, waulemu, wolimbikira maphunziro osati, anatero mphunzitsi uja pomuyankha Samson. Mphunzitsiyu anafotokoza zomwe zinali m'maganizo mwake pa tsikulo nati, podziopera ndekha ndi kukayikira kuti pangakhale kubwebwetuka kosakhala bwino ndi kukhala ndi mangawa kwa ophunzira, nanenso ndinatseka maso anga pa nthawi yomwe ndimasecha wotchi yobedwayo m'matumba mwanu. Ndipo ichi ndi chifukwa chake ndinapitiriza kusecha m'matumba mwa ophunzira ena onse, ngakhale kuti wotchiyo ndinali nditayipeza kale. Sindinadziwe kuti ndi ndani mwa inu yemwe anaba wotchiyo, nkana ndinawayankha ophunzira kuti nane mbavayo sindikuyidziwa. Chofunika chinali kupezeka kwa wotchiyo bedwayo. Moti ndi lero lino pomwe ndadziwa kuti mbavayo unali iweyo Samson. Nkhani yogwira mtima kwambiri. Amati munthu wa maganizo angwiro ndi uyo amene amatha kukumva ngakhale utakhala chete, koma munthu oganiza mopanda chiyembekezo sangakumve ngakhale utayankhula mokuwa. Mtumiki wolemekezeka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananenetsa kuti munthu aliyense ndi wochimwa, koma wochimwa wabwino mwa inu ndi munthu uyo yemwe amalapa ndi kupempha chikuluko kwa mbuye wake yemwe ndi mulengi Allah subhanahu wa ta'ala. Mawu awa ndi wolimbikitsa maganizo angwiro popereka chiyembekezo chabwino ngakhale zinthu zitakuderani motani, kaya machimo anu ndi akulu motani, kaya muli m'mavuto ozunza motani. Dziwani kuti tsogolo lanu ndi losayamba, ndipo khala ndi chiyembekezo chabwino mwa mulengi. Allah ndi wachisoni, Allah ndi wokhululuka, ndipo tsogolo lanu lili m'manja mwake. Qur'ani yolemekezeka ikufotokoza motsindika mu ndime iyi motere, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnutu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Nena, o inu akapolo anga omwe nokha mwapsya muyezo mu zochita zanu za uchimo, kuti musataye mtima ndi kukhala opanda chiyembekezo mu chisoni cha Allah. Ndithu Allah amakhululuka machimo onse, iyetu ndi wokhululuka wachisoni. Quran 39 ndime ya 53. Mawu awa ochokera kwa mlengi mwini wake ndi mawu opereka chilimbikitso ndi chiyembekezo chabwino. Musakhale ndi nkhawa pokhala ndi masomphenya oona mavuto okhaokha poganizira za tsogolo la moyo wanu. Musakhalenso ndi moyo wopsinjika poganizira za mazunzo omwe mwadutsa m'mbuyomu kapena nkhani yomwe anthu ena akhala akukuyalutsani nayo. Tikunena pano ndithu inuyo ndi inuyo, ndipo mulipo ndithu pa nthawi ino. Sangalalani ndi moyo wanu panopa. Zadzulo zinapita zomwe tangotolako phunziro, ndipo mawa ndi losayamba. Khalani oganiza mwangwiro, musataye mtima, musade nkhawa, musadziyang'anire pansi,
khalani ndi chiyembekezo chabwino mwa mlengi Allah subhanahu wa ta'ala. Alemekezeni anzanu, asungireni ulemu wawo ndi ulemerero wawo, kuti nawo akuchitireni chimodzimodzi, ndipo koposaposa kuti mbuye wathu Allah subhanahu wa ta'ala akatiyike pa malo aulemerero ndi amtendere mopanda kuyalutsidwa kulikonse pa tsiku la chimalizo. Kumbukirani, ndi mlengi yekha yomwe akudziwa za mawa, ndipo tsogolo lanu lili m'manja mwake. Kumeneko ndiye kuganiza mwangwiro. Kwa lero tisiyane pamenepa. Ndine Mustahabu Ayami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.